kmal ungil tutau el mei er kid el rokui. E aki ngar er a NEC, kemam a Vice President, e Chairman er a NEC, dirrek el Executive Director er a NEMO, me a dirrek el Director Maria Ngemaes er a weather. A kot e kede kmal aiamar el mo er a buai, e ng di a Belau a tiluu er a condition 2 er a 8 el klok er chelecha el tutau. E melemolem el ngar er a condition 2 el mo er a ikel kuk taem er a rechad er a weather, tirke el dekaingeseu el chad el omes er tia el teletelel a eolt el tia el storm el merael mei, e a mo advice er kid el uasei kede kuk mla mo ua ngera a teleteled er aika el merael mei el sikang me a sils. Ng ngar er ngii tirke el chad el dekaingeseu, e kmal soad el ng mei aike el rokui el uldasu me a ngeso el kirel el ngar tirke kid el chad el ngar er a Guam me a Hawaii el dekaingeseu me sel dotobed aika el announcement a ltang mo telkib el meoud me aki aiamar, e ng di kmal somam a bo letelkib el accurate el mo er a bek el chad me bo dungil el kldmokl er chelecha el sel condition 2 e dongetmokl er kid el er aika el merael el mei el sikang me a sils me a kot e me bo kungtir a Maria el oungerachel er a weather er kid me bo lebeskid sel kuk current me a lechub e ng sel ngii a teletelel tia el storm er chelechang, tia el sesei el eolt, e merekong bo lemerek, e kuk lebo er a weighmen me lebo lsaod aike el kuk ngii a kired el mengetmokl e ngerecheled a rechad er a beluu er a Belau sel detuu er a chelsel a condition 2. Me a ungil tutau e kmal mesulang e Minister. Me ak lmuut el mo oisois aike el dilung el uaseng ng ultuil er aika kid el obis er kid er a beluu er a Hawaii me a Guam, me tia el obis er kid er a beluu er a Belau. E ng ua bla desang el uase tia kid el tropical disturbance a eridel el mer kid er a beluu er a Belau a ngar er a 600 nautical miles south west er a beluu er a Belau. Chelecha el taem e lorael el mo kebesengei e kede mo omuchel el omes a techellel a mekngit el telkib el merael el mo mesesechull, e telkib el merael el mo kora ngar er ngii a chetau sesei el eolt el domes. A lorael el mo klukuk, e kede mo melechesuar er ngii el telkib el merael el mo mesisiich, le tia el tropical disturbance a merael el me kmeed er a klukuk el mo ongedei el ureor, me kede mo melechesuar el ua dolemolem el melai a kngtil a mekngit el eanged el chull me a sesei el eolt el mo ongedei el ureor. Me ng kora di mle ikeikid e a weighmen kuk bo lsaod aike el telengtengil a se me kede mekera dongetmokl er kid el kirel a ua tia kid. Kmal mesulang a Miss Ngemaes. E a di ungil e Minister e di bo ksaod aike el ngii a kuk urered a kid el chad er a beluu sel bla desiseb er a condition 2. E a bo kmerek e ng locha sebechel a Miss Ngemaes el kora di mo ochotii a siasing er a cheridel a tia kid el kora kngtil a eanged er a cheridel el mei er a beluu. Me a le uaisei e chelecha el tutau er a 8 o'clock a NEC a mlo tungii a beluu er a Belau el under a tropical storm condition 2. Aike el kid a mo expect sel bla desiseb er a condition 2, a kmo kuk uase a de mo melechesuar a sesengel a eolt me a kngtil a eanged er a chelsel a 24 hours. Me sel bla desiseb er a condition 2, a rokui el public me a private schools a close, aike el ngii a non-essential government offices a kldmokl e close, me aike el tekoi er a price gouging. Kid a medengei el kmo ng ngar er ngii a kuk mo techellel aike kid el price gouging, aike el olengesechekl a cheral a klalo el lengelakl er aike el chimam me a deng cheral, le ng ngelsengesel me a lechub e ng tebeluu el mo omechar, sei me a bla bulis me te mo kaingeseu el monitor aikei me ng diak el dubech. Ng dirrek el soak el ngar tiang e ouchais el kmo aike el rokui el evacuation shelter a open, e ak mo mas aike el ngklel aike el bek el shelter er a bek el state, especially sel hotline, me a lechub e ng ikel dengua el sebeched el omekedong, sekum ng ngar er ngii a kora ongtid el kirel a evacuation center. A uchei er a bo kumas aike el evacuation center, e me di kuchais aike el kid a kuk sebeched el di kid el mengetmokl er kid e mesebechakl er kid, me sel ua ikel lolekoi a Miss Ngemaes el bo dosiseb er a chelsel se sengel a eolt, me a lechub e ng kngtil a eanged, e a dekora selbechakl e ulderungel. Me ng ngar er ngii aike el mo melisiich aika el mado er a blid, a de close a shutter, me a lechub a de melecha beniang ngerang me ng diak a mo soiseb, me a lechub e ng tomall a mado. Kudmokl aike el valuable, me a lechub e ng important documents, birth certificate, passport. De move a mlid el mo er a basio el ngii a diak el sebechel el uchul e ng mo er ngii a telemellel. Kudmokl aike el family emergency kit. Aike el Tupperware or Iremono el dotuu aike el bo dousbech sekum a de melasem el mo er a evacuation center, aike kid aike el kired el mengetmokl. Oldimukl er sei a di bo kbeskid a example a rua otoil, rasio, dengki, aika el battery, e dirrek el mla enough el ilum el ralm, omekeek a mlid er a cheluch, aike kid aike el kuk bebil er a telengtengil sebeched el di kid el chad er a beluu e kuk kudmokl me ng diak de sal kmal mo chuarm me sekum ng, for example, e ng mo mad a dengki. Kid a medengei el kmo sel sal mo mekngit a eanged e ng mo klou a techellel a kodellel a dengki. Me aike el kuk dongedmokl er a kuk di maurir kid me a lechub e ng keblid, me ng diak de sal kmal mo kurusii me a lechub e de mo chuarm. E chelechang e di bo kusaod aike kid el evacuation center, e Minister e mo subes e kmal kora mo betok a de report, ng di ng ungil a de kasbesubed, e di kuchais e kmo tiang me ng a de mo merous er ngii el mo er aika el rokui el media, a de ngeltengat e de oureor el obengterir a rechad er a PNCC, me a Ngerel Belau, me aika el bebil er a media broadcasting companies. Me aike el evacuation center el omuchel er a Ngcheangel, a ngar er ngii a Ngcheangel State Office, Kayangel Elementary School, de mo er a beluu er a Ngerchelong, ngar er ngii a Ngerchelong State Office, bai er a Ollei, bai er a Iebukel, me a Ngerchelong Elementary School. A de mo er a Ngaraard, e ng ngar er ngii a bai er a Chol, bai er a Klebeang, bai er a Tuich, me a bai er a Chelab. A Ngiwal, beluu er a Ngiwal, me a Melekeok me a Ngchesar, a ngar er a Capitol Building er a Ngerulmud er a Melekeok. A Ngardmau, e ng ngar er ngii a Ngardmau State Office, me a Ngardmau Elementary School. Beluu er a Ngeremlengui, ngar er ngii a Ngeremlengui State Office, me a Ngeremlengui Elementary School. A beluu er a Ngatpang, e ng ngar er ngii a Ngatpang State Office, Belau Modekngei School, me sel community bai. A beluu er a Imeliik, e ng ngar er ngii a Imeliik Elementary School, Community Center. A beluu er a Irrai, e ng ngar er ngii a Airai State Office, me a bai er a Melengel. A beluu er a Beliliou, e ng ngar er ngii a Peleliu State Office, me a Peleliu Elementary School. A beluu er a Ngeaur, e ng ngar er ngii a Angaur Elementary School, me a Community Center. Beluu er a Songsorol, e ng ngar er ngii a Songsorol Elementary School. Beluu er a Tobi, e ng ngar er ngii a Hatohobei Elementary School. Me a beluu er a Oreor, el chelecha el taem, e ng ngar er ngii a Koror Elementary School, Palau High School, George P. Harris Elementary School Cafeteria, Palau Community College, me sel John C. Gibbons Assembly Hall er a Koror State Government. Ak medengei ng mlo telkib el mereched a omngiuel aikei, e ng di again ak mo omiskemiu aika kid el dengua, me le ngar er ngii a ngii di el ker, e please e moutang el omekedong, me bo dekaodengei. Sel ngii a hotline el kirel a evacuation center a ngar er ngii a 488-5780, me a lechub e ng 488-5781. Sel hotline, 488-5780, me a 488-5781. Aike el bebil er a dengua el dirrek el sebeched el omekedong a ngar er ngii a 775 PRCS, 775 PRCS, me a ngar er ngii a 775 SAFE, SAFE, 775 SAFE. Me a dirrek el ta el dengua er kid er a NEMO a ngii di el ker el kirel a kngtil a eanged, me a lechub e ng tekoi er a evacuation center, a demal, me le rechad er a beluu, moutang el omekedong, bo dekaodengei, el ngii a 587 NEMO, me a lechub e ng 587-6366. Ng di mle ikakid, e again, e ng tiang a mo tuobed el okiu aika el rokui el radio station, e dirrek el mo tuobed er aika el kuk channels er a PNCC. Ak medengei el kmo tiang a dedilii el tekoi er a Belau, e ng di again, this will be sent out to all media channels, all foreign embassies, all state governments, as well as national government agencies. So there will be an opportunity for this to be given out in the English version as well as the Palauan version. Ng di mle ikakid e Minister e ng locha sebeched el olengit er a Miss Ngmais me lluut el mo smodii el okiu tia kid el kora map, me bo de kora mengal mo ungil a klaumedengei er kid er tia el eanged. Sulang. Ke ua mesulang e Wayman. Me sel momes er tia kid el map er chelechang, tia kid el kora cheludel e meliuekl, tia kid sel domekedong er ngii el uasei tropical depression. Tiang a deruchellel me a eridel er a beluu er a Belau a, like I said, a ngar er a 600 nautical miles southwest, southeast er a beluu er a Belau. E tia sel domes er ngii el lorael e tia el remurt er a bebul a daob el ngar er a 9 to 10 miles per hour, e merael el west northwest. Me sel omu, the move er tiang me bo lorael el ngar er sel omerolel, e kede omes er ngii el uaseng sel ngar er a klukuk el tutau er a ongeru el ureor el bla loleketek a ikal bo dolechesuar el eolt me a chull, e ng mla telkib el merael me kmeed el mo, e melemolem el mo ongedei el ureor el di merekmo liur el bo likrit tia el eolt er a ongedei el ureor er a kebesengei me a lechub e ng tutau er a ongeua el ureor. Me se kid el momes er ngii er chelechang a uaia a longedei el ureor er a sueleb er a ta el klok el mla mo ikrei Belau, e ng di kede dirk melechesuar a ikel a ua el chimal el mengetakl er a sesei el eolt me a chull el dirk merael el melemolem el mer kid er a beluu er a Belau. So if we begin today at 10 a.m. this morning, this is a windy forecasting system. The circulation that you see there, it's not even a tropical storm yet, but it's a tropical disturbance. As you can see that it's moving and circulating. The colors that you've seen there, the darker it is, the great possibility of a precipitation that you receive or rainfall. So by tonight, it's gonna be a little bit windy and a little bit rainy on and off. But by later, early tomorrow morning, it's gonna get closer to Palau. And the more it gets closer, the faster and the greater the winds and the rainfall be received during its tracking closer, as it tracks closer to Palau. Once it has moved away, which is most likely Wednesday afternoon or early Wednesday night, then it looks like it's gonna be far away from Palau, but we're still gonna be receiving precipitations, rainfall, and wind. So it's only fair to say that by Wednesday, as you see that it's gonna be northwest of Palau, we're still gonna be experiencing a wind and precipitation, as you can see there. Me a chairman er a NEC, a vice president, a lmuut el kmal mo mereng a sulel a Maria me a Wayman er aika el update el kuk mlo sebeched el provide el mer kid a rechad er a beluu er a Belau. Kede oumerang el er sel tekoi el uase a bai dekldmokl e lak bo dechaua chelebuul, e ng diak a kmal metemall er kid. E a lekora beot a rengud e de mo tilech er a chelebuul, e sei kid e kid a kmal mo meringel a teletelel a delengchokl me a bek el siungel a delengchokl me a rechad er a mong. Kede oba sei kid el tekoi e dirrek el kede okiu tia el el techall er chelecha el tutau e subedeterir a rechad el uase aike el bla louchais a Maria el teletelel a weather, me aike el kuk bla louchais a weighmen el kired el mengedmokl er kid el kirel, bo lsebeched el oba a ungil understanding, me a kltarreng er a delongeled, e de kaingeseu. E de kaingeseu, kid me a rechad el kuk ousbech a ngeso el weather e te mo er a typhoon evacuation center, me a lechub e te ngar er ngii a ngodech el lousbech. Aike el dengua el lebilskemiu a weighmen er a obis er kid er a NEMO me tia el NEC, aike melemolem el sebeched el omekedong er ngii a ngii di el taem. E tiang a open er chelecha el obis el 24 hours, el di merekmong a di er tia kid el kuk mengit el tia el kngtil a eanged me a storm el kid a expect er ngii er a chelecha el mo lmuut er a Wednesday. Kede dirrek el kmal olengit e a rebek el chad, kede ngar er a chelebuul, e ng di ngka kid a Vice President, e kede medengei el uase a merredeled a dibus er a beluu er a Belau a President er kid, me a lebo el sebechel e dirrek el bo deleketerir a nglunguched me a omeletked er tir me le di el safe a leblo er ngii el chelsengul a beluu er a Belau, ngii me a delegation er ngii, e merekong e lluut el return el mei. Aikei a mlo update, Chair, el sebeched el provide el mo er a buai, e a next el update el dirrek el ki bo mtobed e ouchais er kemiu a mo er ngii er a 4 el klok er a chelecha el sils, 4 el klok er a afternoon, 4 PM. Me aki olengit me doruul a chelsengud e a lsoad el omes, orrenges a update e omes, e dolea er sei kid el taem, le ki mo oltobed er a beches el update er a 4 el klok er chelecha el sils. Kom kmal mesulang, e dolemolem el ngar er a nglunguuch, me le bo lak a bo detuu er a chelsel tia el chelebuul. Ng di mle ikei kid e Chair, e kid a mo lmuut el mei er a 4 el klok.